Manipur COVID-19 gi laitchen amaram oiduna positive oiba amadi laina asidagi mi sibagi chang noma gi hengal lakhibedagi lengangna thamkiba curfew ngasidagi chanaba haukre nomit tarani chumna thamliba curfew asina maram oiduna ngasi Manipur gi mafam ayambada mi thongna kidre lambi da makhong ani amadi mari panba gari sing chena kidre niyam kaina lambi da tholakpai mioi sing police ki maikaidagi akanba thabak sing daukhatpa haukre Headquarters 22 Sector Assam Rifles Amadi Inspector General Assam Rifle East ki Makada None Battalion na Sinduna Save Trees Save Earth Haiba Team ki Makada ngasi Mega Tree Plantation Drive ama Hoksong da pangthokre Thauramadu TOB Hoksong na sinbani Thauramasi None Kolien Tupul Awangkul Khongsang amadi Nungba da su Paksan pangthoki Thongju AC bu COVID free AC ma ohenaba pandamda AC sigi miamda vaccine kapthopagi chatharliba khongjang sing asigi manung channa khongman okram chuthekta mass COVID vaccine kapagi thabak chathakre AC sigi MLA su oiriba Works Minister TSB Sojit ki mieng makhada chathariba vaccine kapkhiba aduda mioi cheniga yakhai nithoi vaccine kapki hauji phawada punna mioi lising aniga sumna marfu vaccine kapkre Moirang Esigi Manung Chanba Naran Saina Khul Ward Number Taret Nipan Mapan Amasung Tarada National Food Security Act Nafsagi Makadi Yeliba Cheng Asi AAY Gina Yumthong Amada Cheng kilogram kuntra mga pigadabadu kilogram kuntra khak pire Primary Household Gina Mioi Amada kilogram mga pigadabadu mari khak pire Mari Lainaba Authority na Miyeng Changbiu Haina Naran Saina Youth Development Organization ki President Longjam Tombana Organization ki Office ta Pangmi Singdang Asi Phongdokre Drug Tingbagi Mayukta Sangsi Lakiba Akanba Khongjang Amawaina Ngarang Thangje Numita Assam Police na Yamlamba Mayai Kaba Polam Kaya Fagatuna Mang Takan Kre Fagat Kreba Polam Sing Malimgi Kaitia the Lupa Crore Ohum Longi Oigani Hari Leptan Sangsi Lakiba Khongjang Asi Makha Taba Oina Ngarang Assamgi Karbiang Longi Difu Golaghat Nagaon Amadi Hojai Digi Fagalakiba Mayai Kaba Polam Sing Adu Assamgi Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sarma Amadi Assam Police Yaungna Mai Thadoki Union Ministry of Health and Family Welfare gi matungina ngasi nomaijing numit asi phawbada India da anoba COVID-19 gi case masing lising nemphum mathoi ga chama yakai taret thengna khre hari masi tharga hauji phawbada positive oikiba apun mami gi masing asi crore ohum lakh tara mathoi lising taruka subna umpuga manga yokre hairiba pungphum masi phawbada laisat asina mioi changa tara ga nipan sikhiba ga loina na hauji phawbada punna sikhiba mi gi masing lakh mari lising tara mdoi ga chatruk subna mapan sukre hauji apun ba case masing lakh mari lising kun ga ni thoi ga chatruk Tokyo Olympics ta India gi Sattler PV Sindhu na medal lor pa yabagi oithoppa wangna lei haibagi thajaba National Coach U Bimal Kumar na hari ma ki wakal da India gi Sai Pandit amadi nupa gi doubles ta Satwik Sairas Ranki Reddy amasung Chirag Sethi gi mapangna malem gi khwaidagi phabasing maithiba piduna Olympics yobung ngamkhiba asumna Sidhu su medal phangba yabagi asa yamna wangle haiki